I tae ake ngā iwi katoa. Ki te whakari i ēnei ariki, kātahi ka wanangahia mehemea ka tino rū. Te Kīngitanga o Waikato ka noho pupū. Kai whahoki o mahara. runga i te whenua, he whakaaro mai ki ngā tāngata katoa, Ati hei! Mauri ora! Tuatahi ake ki tō tātou Matua nui te rangi, nā te mea, ko ia te timatanga me te whakaotinga o ngā mea katoa, mai te rangi ki te whenua, rōria ki tōna ingoa tapu. Ki tō tātou Kuini a Ngā Waihono i te pō tēnā koe. Kia tau ngā manaakitanga ki runga, ki runga ki a koe. Nā reira, te whara kāwhi ariki, te whara iriki nui tonu, rire, rire, hou! Waimarie! Ka uri ki a tātou mate o te wā, haere, haere, haere atu rā. Haere atu rā ki tō tātou kāinga tūturu ki te ringa matau o te Ariki. Nā reira, kai ngā mate, whakangaro atu rā. Hoki rawa mai ki a tātou te kanohi ora, tēnei mātou a ngā tamariki a ngā uri taniwha ki uta. Anei, ngā uri o te puaha o Waikato, kua whakaeke mai kia mua i a koutou i tēnei wā. Nā reira, anei he mihi poto ki a koutou katoa, engari, ka nui te aroha. Tēnā koutou, tēnā koutou, nā te whare, tēnā koutou katoa. Heoi! Waikato te awa. Katoa ia, katoa ia he wāhi māu. Katoa ia he wāhi māu. Ka eke ki te pūaha o Waikato te awa he piko he taniwha. He piko he taniwha! I a Tūpato rā kei tahuri koe i ngā taha o Waikato. Whakamau tō titiro ki tawhiti rā ko Taupiri te maunga. Ko tātou te tangata! Te mauri o te motu e. I ngā rawa i a Tūrangawaewae mō te Kīngitanga te tangi whakamutunga mā Tūtaera aue hoki aue. Aue hoki aue. Nā reira, āpiti hono tātou hono, rātou ki a rātou ka whitirangitia ki a rātou. Āpiti hono tātou hono, tātou ki a tātou te hunga ora, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka mutu. Kia ora. Repeat after me, kia ora. Kia ora. Oh, a little bit louder than that. Kia ora. Kia ora. Kia ora is the native language of our country. Just say hello, goodbye, thank you, and I don't know. Um, so kia ora e te whānau. What you just witnessed today was the waiata tira, which is just a formal warm-up waiata. Then you would have seen the whakaeke, which is dedicated to the Kīngitanga. We mentioned right from Rangi and Papa all the way up to Queenie Ngā Waihono-i-te-pō. The next item you would have seen after the mihi was the mōteatea. The mōteatea is to whakanoa, whakatau, everything after our mihi. The next item, however, you're going to see performed tonight is the waiata ā-ringa. The waiata ā-ringa is a song done with actions to tell a story. And yeah, rangatahi do it very well. Ladies and gentlemen, the waiata ā-ringa. Come on! Maria! Ai! A iwi e. A iwi e. E karanga. E karanga e te iwi e. Wai ke mai nei. Wai ke mai nei ki runga te marae e. Ara mai a mai rā. Mai a mai rā e ngā mate o te motu e. E ngā tini roimata. E ngā tini roimata e maringi whānui e. Ora ngā pūru waitanu. Rerenga wairua tēnā whakarongo mā. Kei tū ana. Kōkōki tū ana ngā tai o te tokerau. Aue one one rā. Aue one one rā, he tangata rangatira e. E te ao Tāne a Mauri, ka item we're going to perform for you tonight is the Titi Torea and Tirako. The Titi Torea, two short sticks used to train hand-eye coordination, and the Tirako is one half stick to train flexibility in the body. Ladies and gentlemen, Titi Torea Tirako. Ladies and gentlemen, the Titi Torea and Tirako. The next item they're going to perform for you today is the poi. Poi is basically just a ball on the end of a string used in the days of old to train wrists to get flexibility and I need to practice microphone. And the rest to be able to use weaponry. Nowadays, our ladies take the poi, change the materials a little bit, and go a little bit like this. E rere. Now we're going to play the action. It's going to be a short version because we've got about 45 minutes on stage over there. So all of this stuff is going to be in the middle of their performance. Just to interact with our whānau from Taiwan, um, give them a little bit of, I guess, knowledge from our country, and this is the stuff that we're going to fill up with. All right. I have a All right, ladies and gentlemen, you're going to repeat after me. We're going to catch up with four times. Are we ready? Toro, fa. One, two, three. Wow, done. Yeah. I think that was a freak, so we're going to try that again, ladies and gentlemen. Toro, fa. Yeah. All right, next action you're going to learn tonight is ki runga. All right, we got that. Ki raro. Awesome. And then we're going to go ki roto. Roto, roto. And ki waho. All right, so we're going to catch up point four more times. Tare, fa. Oh, you guys are ready to go to nationals. Let's go. All right. Now, ladies and gentlemen, we are going to put all of that together. We're going to catch four times. We're going to go up, down, in, and out. And then we're going to catch four more times. All right? Can we do that? We put the song and But you guys are amazing, so we're gonna just carry on and just haere tonu.